Las marchas en Brasil, los hallazgos de bajada de línea. La represión de la policía contra los manifestantes es brutal, pero no es responsabilidad de Dilma, ya que ella no maneja a los policías municipales. Espanta a sociedad achar extraño un protesto que es a favor de una causa pública. Todo el mundo está pagando ese aumento, inclusive la policía. Eu vi ele mirando em mim, mas eu jamais achei que ele fosse atirar. Porque já tinham mirado em mim outras vezes naquela noite. Ninguém tinha atirado. Eu tava fazendo meu trabalho, eu sou mulher, enfim. Você não imagina que um cara fardado com uma arma vai atirar na sua cara. Conta pra mim, dona Maria, o que houve? Levei um tiro de borracha. Vou atirar pra cá, hein? Tá melhor? Eles vão atirar pra cá, hein? Então, eu preciso, eu vou fazer uma ocorrência. A Ipiranga e a Avenida São João, da deselegância discreta de tuas mãos. Esta represión, hay que aclarar, no es de la policía de Dilma Rousseff, es de la policía estadual, que son opositores al gobierno nacional de Brasil. Las consignas de los manifestantes, pertenecientes en su mayoría a las nuevas clases medias brasileñas, son diversas y confusas. Algunas eran entendibles, como por ejemplo el tema del precio del transporte público. Otras consignas eran consecuencia del constante machacar de la corporación de medios brasileña. Este ejemplo es claro. Diario Globo de Brasil. Los gastos para la Copa 2014 aumentan a 2,5 billones de reales. Los gastos de la Copa ya superan los 3,5 billones de reales. La Copa 2014 será la más cara de la historia. Mas un billón en una reforma de un estadio justifica dinero público en el estadio en Natal o en Manaus. Brasília custa, Brasília, por enquanto, 1,2 billion. Y con dinero público, ¿sabes? Es un evento privado. Y a gente va a botar dinero público en estadios que después no van a dar rendimiento. Falando sobre o desperdício de dinheiro jogado fora na Copa do Mundo, a gente podia fazer a Copa como fez a África, só com 6 estádios. Não, nós vamos fazer a Copa, fazer 14 estádios. Gente, com tanto hospital precisando para ser construído, tanta coisa boa para ser construída. E que bobagem é essa? Esse fascínio pelo futebol. É Copa, é Copa, é Copa, é Copa. Pedimos reforma en la salud, en la educación. La gente pide que todo el dinero que fue invertido en los nuevos estadios se debió invertir en todo lo que está deficiente. En estas escaleras montan guardia muchas personas desde que empezaron las manifestaciones, mostrando carteles, por ejemplo, como este que dice: mientras la bola rueda, falta salud y falta escuela. Hablando sobre el desperdicio de dinero jogado fuera na Copa do Mundo, con tanto hospital precisando para ser construido, tanta cosa boa para ser construida. ¡Qué bobagem essa! ¡Ese fascínio pelo futebol! Volvamos a los hallazgos del programón de Víctor Hugo. Presten atención a lo siguiente. ¿Cómo se usan los medios? ¿Cómo se usan? ¿Para qué? ¿Con qué intención? Van a ver una especie de show. Comentarista brasileño muy importante, de O Globo, que va a hablar primero contra los manifestantes. Vean este primer comentario y lo que va a ocurrir 48 horas después. Mas afinal, o que provoca um ódio tão violento contra a cidade? Só vimos isso quando a organização criminosa de São Paulo queimou dezenas de ônibus. Não pode ser por causa de 20 centavos. A grande maioria dos manifestantes são filhos de classe média, isso é visível. Ali não havia pobres que precisassem daqueles vinténs, não. Os mais pobres ali eram os policiais apedrejados, ameaçados com coquetéis Molotov, que ganham muito mal. No fundo, tudo é uma imensa ignorância política. É burrice misturada a um rancor sem rumo. Há talvez a influência da luta na Turquia, justa e importante, contra o islamismo fanático. Mas aqui se vingam de quê? Esses caras vivem no passado de uma ilusão. Eles são a caricatura violenta da caricatura de um socialismo dos anos 50 que a velha esquerda ainda defende aqui. Realmente, esses revoltosos de classe média não valem nem 20 centavos. 48 horas depois, 2, 3 dias mais tarde, advierten que a movida é muito interessante para poder ir contra o governo de Dilma Rousseff. Os meios de comunicação estão muito confrontativos porque se viene também uma lei de medios em Brasil. E então, o discurso é este. À primeira vista, esse movimento parecia uma pequena provocação inútil.
que muitos criticaram erradamente, inclusive eu. Nós temos democracia desde 1985, mas democracia se aperfeiçoa, senão decai. Entre nós, quase tudo acabava ou em pizza ou em paralisia entre os três poderes. O Brasil parecia desabitado politicamente. De repente, reapareceu o povo. De repente, o Brasil virou um mar. Uma juventude que estava calada desde 92, uma juventude que nascia quando Collor caía, acordou. Abriram os olhos e viram que temos democracia, mas uma república inoperante. Os jovens despertaram porque ninguém aguenta mais ver a república paralisada por interesses partidários ou privados. Só há dois perigos: a tentação da violência e o vazio. Se tudo virar batalhas campais, a coisa se destrói. É preciso uma política nova se reinventando, mas com objetivos concretos. Se tudo correr bem, estamos vivendo um momento histórico lindo e novo. Os jovens terão nos dado uma lição. Esses caras vivem no passado de uma ilusão. Realmente, esses revoltosos de classe média não valem nem 20 centavos. Os jovens terão nos dado uma lição. Democracia já temos. Agora temos de formar uma república. Si bien la cadena O Globo está a favor de agitar un clima espeso contra Dilma, ellos también recibieron un rotundo abucheo por parte de mucha gente. Si haciendo una transmisión, se toparon con esto. A gente agora vai a Brasília, capital federal. A multidão continua ocupando a Marquise, a área em volta do Congresso Nacional. E quem acompanha a manifestação em Brasília é o repórter Marcelo Cosme. Mostra pra gente como é que tá a situação aí no Congresso, Marcelo. Olha só, eles estão concentrados na chapelaria, que é a parte onde entram os deputados. Às vezes tem corre-corre para cá, corre-corre para lá, mas nesse momento a situação é mais pacífica. Apenas um grupo mais isolado que acaba fazendo uma manifestação por aqui. O que, que a gente tem por parte da PM? A PM diz que são mais ou menos 5 mil pessoas que estão fazendo essa manifestação por aqui. E agora a gente vê como foi ao longo do dia de hoje na reportagem de Lívia Veiga. Volvê estúdio, por favor, le gritavam desesperadamente. Salí de aí. Pero no es fácil porque hay gente que se ha dado cuenta de que O Globo miente. Una frase, una idea que seguramente ustedes conocen y pueden asociar con medios de la Argentina, por ejemplo. A ver cómo lo dice. Chegou aqui e não conseguiu fazer a reportagem que queria fazer. Ninguém deixou. Vocês viram aí um pedaço. Deve estar indo embora. Esta situación en el hermano país confunde a los corpos argentinos, ya que los medios dominantes de aquí nos pintan un Brasil ideal para pegarle así por contraste a nuestro país, que como nos explica Zayat, no es tan ideal. Lo que hace Brasil es que no devalúa, tiene un problema gravísimo. Tiene un problema 70. Gravísimo, pero uno siente que está mucho mejor que nosotros. Bueno. Pero está mal eso, pero te pregunto. Es que la verdad uno es que escucha Brasil potencia esto. Sí, pero no es... bueno, está bien, es parte del marketing pero vos de Brasil. Que en una evaluación vos estás muy convencido de que los resultados de Brasil-Uruguay superan a los de Argentina cómodamente. Yo supongo que sí, digamos, esa es mi evaluación. Brasil pasó a ser el preferido, el favorito, y nosotros nos quedamos ahí. Sí, y el más confiable. Con ordenar las cosas un poco, Argentina va a estar muy bien, como está Brasil. El país creció a tasas chinas durante muchos años y, sin embargo, no se desarrolló. Si vos lo ves con respecto a Brasil, no se desarrolló. Está habiendo una estrategia conjunta, Brasil avanza como una topadora. Nosotros estamos como rezagados. Sí, pero bueno, está bien, es parte del marketing de Brasil. ¿Pero vos sentís que estamos mejor que Brasil? Sí. ¿En qué sentido sí? Argentina tiene equilibrio en sus cuentas externas, o sea, no tiene déficit de cuenta corriente. Su superávit comercial, Argentina lo mantiene con políticas de administración de comercio exterior. Brasil cada vez tiene un menor superávit comercial, que para Brasil es terrible.
además tiene un proceso de primarización de su economía. Lo que ha crecido en Brasil es todo lo que está vinculado con el sector agropecuario, con el sector petrolero, y no con la industria. Al revés, los datos de la industria de Brasil son negativos. Entonces vos agarrás y decís, ellos están preocupados simplemente por el tema de la inflación y porque tienen el 5, el 6, el 7%. ¿Por qué tienen ese 5, 6%? Porque tienen una tasa de interés real muy, muy alta, con un dólar muy, muy bajo, lo que te permite generar unas ganancias en dólares fabulosas. Por eso vos no lees nada vinculado a qué es lo que pasa con la economía brasileña. Porque las ganancias que logran los bancos, las consultoras, los financistas, es fabulosa. Entonces, con esas ganancias fabulosas, dicen, no, el modelo brasileño, etcétera. Bien. Cualquier otra economía con los indicadores brasileños diría, claro, que es una bomba de tiempo. Lo que pasa, pero lo que pasa no lo es un... Hacen.